Kafé nyang na éh pat di luwa nanggroe, awaknyan na IMF, na UNICEF, na WHO. Gob organisasi-organisasi pribadi. Cuman iyue akui bak donya, teumasok dipaksa bak geutanyoe ureuëng Islam. Supaya lé geutanyoe mau mengakui terhadap ketentuan yang mereka berikan dengan syarat yang bermacam-macam. Iputang péng nyan bak IMF nyan péng joh soroh dum. Leubeh libat daripada 50% uang yang ada di badan uang dunia IMF nyan ata joh soroh. Utak Yahudi. Nyang tukang camci pajan gadôh nanggroe Palestina. Jikaya, geubi péng lé Allah Taala keu jih. Keu geutanyoe ureuëng Islam juga leubeh geujok lé Allah. Allah Taala ka lheueh geupeugah, kafé dicok péng ibagi-bagi keu nanggroe Islam. Ijak bantu ureuëng Islam, ikalon ureuëng Islam nyang gasien-gasien. Icok ijak tawarkan deungon dana IMF, artinya dana bantuan dunia nyang ipeugah meuutang bak dunia. Padahai ata pribadi teungku nyan. Awaknyan dihareukat di ateueh hareuta geutanyoe. Nang ka jeuet ureuëng Islam diilah daya, bék bersatu. Kalau bersatunya Islam, mereka akan hancur kembali sebagaimana yang dirasakan oleh orang tua dan nenek moyang mereka. Ka jeuet beudôh bak teungeut. Ci peugét Baitul Mal pribadi uroe nyoe. Dalam keumukiman nyoe na gampông bunoe 18 boh gampông. Tanyoe ureuëng 18 boh gampông na ureuëng 13.000 droe. Ci keulola péng rakyat. Sabe-sabe keudroe-droe. Kiban cara nyan berjalan, jangan ada lagi dendam dan prasangka yang tak sehat terhadap antar sesama. Ci lantik ureuëng. Soe talantik, soe nyang neupeucaya. Artinya ketua pemuda 18 boh gampông ci duek ilée siat adoe meutuwah. Program nyang tanyoe peujak nyoe adalah program Rasulillah. Péng pat tacok, na pat tacok meunan tapakat jok. 10.000 sapo sagai. Ataupun meunoe ju, bék tajok tiep buleuen. Meunyoe tapeusapat sibuleuen sigoe, tiep buleuen, akhé tabagi péng keu aneuk yatim 1 juta sapo. Keupeue pemerintah-pemerintah that tadi? 18 pat tateken keu lé tamong lé rekening. Ai peugah ka meusangkot bak ATM nyoe, ka ingat lé bank jih. Teuka peutupai tadi ka maté awak teken. Kai gantoe, kai pantoe, seupeusemen nyoe, seupeusemen jih tu. Hai, meuta deungoe pih ata-ata. Bék trok bak buet santôn aneuk yatim geupike lé peumeurintah. Bah geupike jalan-jalan nyang gohlom lheueh mantong teukeujak bék lé ié lagée malam nyoe. Na buet laén ureuëng nyan, bék mandum ateueh ureuëng nyan. Dan harta nyang tapeugah nyoe teungku mudah mak tapeugah. Bak berjalan kadang susah. Kenapa susah? Sudah ada, sudah timbul mendarah gapah dalam jiwa teuh, tanyoe hana saling percaya. Nyang mita keu jitatem ripée-ripée, 10.000 sapo nyan trok bak jeulamé ketua pemuda na ngon bloe. Pinjam lé dia. Ketua-ketua pemuda nyang gohlom na dara baru. Nah, tinggai meunoe. Nah, tapeugah arisan. Nah, pinjam lé dia, bak dara baru peugah. Nah, nyoe péng pinjaman kubloe meuh keu kah. Lheueh taék peulami ka sôk bagah bèk tuha. Kan meuh haji peureulèe sinang nyan, nyang penting ka lakoe haji bèk beuna. Ha. Meunyoe beutôi cara teumiké, insya Allah Taala hasé. Allah Taala geubuka rahsia kafé. Hai, hai ureuëng nyang beriman. Wahai manusia yang beriman, aku kabarkan padamu, sesungguhnya para kafir itu mereka bukan penderma. Kafé hana sosial ngon ureuëng Islam. Kiban cara bak saboh sagoe jih ibantu geutanyoe, bak sagoe nyang laén jih diilanya geutanyoe. Ci teumiké dah. Ci teumiké ngon akal nyang sehat. Pat na kafé nyang dibantu ureuëng Islam, trok bak até cut dibantu. Hana reuncana ini. Manyang beutôi kiban. Manyang hana neupatéh ata lôn peugah hana masalah, tapi nyoe ka ata lôn. Lam Quran geupeugah, tanyoe nyoe ureuëng beriman umat Nabi Muhammad, bèk taingkar. Masalah hai tapeujak, bèk sampai tabantah. Para kaum kafir mereka memberi infak, melepaskan harta mereka, imeuripée-ripée péng. Nyoe tapeugah contoh toh, bèk tapeugah IMF, luwa nanggroe. Tatupat pitan. Watèe keumeukoh inoe di Geudong, watèe keumeukoh di Aceh Utara, mandum padi teubiet u Medan. Nyang tukang bloe padi tho, tanyoe. Ci tanyong sahabat toke padé beujujur, soe po péng droeneuh neubloe padé, ijaweueb ata Cina. Nyai Cina asai ka kuneng padé i Aceh, ka ipreh pajan trok beurita keu meukoh. Nyan iduek bak keudè, iduek bak keudè, ipeugah haba, itanyong sabe-sabe keudroe-droe nyang tukang keulola pangan. Arti jih bermain dengan panen pertanian. Tanyong sabe keudroe-droe, padum na péng bak kah? 3 miliar, ikah? 10, ikah? 15. Lé peusapat péng meu-200 miliar, baru ihôi toke-toke bloe padé lam gampông. Padum peureulèe péng kah? Ka bloe beumeuhai bacut, ngai peubloe keu kah. Céng-céng ibri. Na 15 uroe keu meukoh, itreun padé bak thon. Bahkan ipeugah hana lagot corona. Padé koh corona meudaleh. Ku pereh keu lôn. Lé ureueng Aceh, iga nyan han geupeubloe keudroe geuh. Keu syara geuh han geupeubloe, pakon geupeugah sulet. Hana peue teuek peubloe keu awak gampông, hana meujan glah péng. Nyan meunyoe trok bak masalah nyan yue peutupat bak lôn geuh, hana treb ninggai teuh. Nyan masalah pribadi-pribadi tapeutupat sabe keudroe-droe teuh. Artinya kita krisis kepercayaan. Kafé na geujok péng lé Allah Taala, artinya na geujok kekayaan dalam dunia nyoe. Bukan mereka saja diberikan uang, nyoe nyang peureulèe taneuk peugah. Kita tahu mereka sedang menjajah ekonomi. Pakon geutanyoe ureueng Islam, bèk ilèe tapeugah gob. Nyoe geutanyoe nyang santôn aneuk yatim malam nyoe. Coba kita melawan semampu kita yang ada, yang diberikan oleh Allah. 10 ribèe sapo péng tacok, tameuseudeukah, tapeugah bak Allah, nyoe pat modal bak lôn ya Allah, kulawan kafé nyan sebagai musoh droe. Ci cok péng 10 ribèe sapo ti. 12 ribèe ureueng, lam sibuleuen meusapat péng 120 juta. Rumoh-rumoh aneuk yatim Teungku até tapeugah. Rumoh aneuk yatim bisa tarehab, balè aneuk beuet aneuk yatim jeuet tapeugah. Péng ka na bak droe tanyoe hana terikat. Tanyoe hana terikat ngon po nyoe péng jih, péng droe teusagai. 10 ribèe. Padahal mereka juga mengelola dengan cara yang sama. Imeuripèe-ripèe péng, dudoe jak peuleumah muka bak geutanyoe. Ujong-ujong direuleuh agama Islam. Allah nyang peugah, hana neupeucaya terserah. Begitulah kekuatan iman geutanyoe. Nyoe nyang na inoe ka cocok, tapi bak peuteubiet péng gohlom. Nyang ka beutôi ya biya nyang droen peugah, teuma nyoe pajan ka mulai. Meunyoe pakat mulai malam nyoe jih, ci mé céléng. Ngat teuh ho panitia ka jiho céléng. Ha, teukun nyang na péng ngon 2000 malam nyoe. Nyoe ikeue lôn nyoe. Bagah-bagah ju bagah awai. 10 ribèe, nyoe malam nyoe péng 10 ribèe dah minta. Kon ribèe. Meunyoe teukeudi hana péng 10 ribèe, berarti droe mutang. Teumeureumpok ngon panitia jok. Ma nyang na 2000 ya biya bagi, lakèe bangon dah. Nyan 10 ribèe péng na lakèe mutang hana soe peucaya ka jeuet na meunua meuninggai malam nyoe ju. Hai 10 ribèe lakèe mutang hai bi lé ureueng. Udeb-udeb malam donya nyoe meulimpah ina udeb teuh. Ha, ho ka panitia na payah kutreun lôn. Oh, bagah ujoe tinggi ngi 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 bi ka. Tanyoe teuntra ka meugagah wujud. Tika ka teupeu meunyoe kujak lôn simeunoe keujadian. Na pura-pura hana teupeu lah. Ha, ka, ci jak peuduek beutreb-treb. Ha. Bèk tayang-tayang that neujak. Ha, jok jiboh, 10 ribèe. Nyang bèk pura-pura hana teupeu bah. Nyang hana geungieng watèe ka cupèh. Céléng ka trok bak. Ata ka trok bak céléng ka bangai-bangai droe. Ha, lagèe buoh keunong teupeu bah. Blé-blé na meuta. Ka. Meunyoe tameutem-tem syedara meutuwah tameubi-bi bacut-bacut sapo, selesai. Inilah kekuatan Islam. Dalam Islam kan, lam Quran kan geupeugah, "Aqimis shalah wa atuz zakah." Lheueh seumayang geuyue jok péng. "Aqimis shalah wa atuz zakah," dirikan salat, tunaikan zakat. Yang namanya zakat berurusan dengan harta. Kalau seandainya kon lagèe nyan, Allah Taala sunggoh geupeugah, "Aqimis shalah wa tasumu Ramadan." Ngon nyan geupeusapat, tapi geupeukawen seumayang lé Allah Taala ngon harta. As-shalatu imaduddin. Seumbahyang tiang agama, tiang ka na, tameh ka na. Man ubông ngon aleue pat tacok. Peureulèe harta, syedara meutuah. Nyang keuneuk peugah peue? Meunyoe geutanyoe ka taseumbahyang, ka beutôi taseumbahyang, ka beutôi lé geutanyoe taibadat nyang namanya seumayang, nyan hana lé that meuikat urusan geutanyoe deungon peukara dunia. Nyang tem boh jakeuet ho, ureueng tem seumayang. Meunyoe ureueng ka geuseumayang na geubaca dalam doa iftitah, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ya Allah, ubena nyang na bak lôn, troh bak nyawöng lôn, ya Allah, kon ata lôn, ata Droeneuh. Lewat céléng hana peulikot. Nyawöng-nyawöng ata Allah, pula lakèe meu'ah teuntang doa. Lakèe meu'ah doa keu kubah. Geuseumayang na siuroe simalam limong watèe. Jamaah lom, até lewat céléng ka pura-pura teungeut. Nyan payah tatanyong, droen peue dra lôn kubueng. Peue pasai tapeugah bak Allah, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Lam seumbahyang bak surat Fatihah tabaca, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Watèe ka lewat céléng ka tapeugah, "Ya Allah, Tuhanku, meunyoe mudah raseuki lôn keu meuseudeukah teuh." Nyan mita tanyong bak butoe beulah-beulah deh, bi balik. "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in" nyan ka payah kheun laén. "Iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu." Man ék that seumayang. Nah, ya Allah. Ya Allah, meunyoe tulông lôn keu bantu agama. Watèe bak tapeugah phon kon, "Iyyaka na'budu." Ya Allah, keu Droeneuh kuibadat. Bak Droeneuh kulakèe tulông. Lewat céléng tiek seudeukah ilèe baru peugah, "Ya Allah, ngon seudeukah nyoe neugantoe laén." Lagèe nyan teungku watèe tabeuet. Amin. Wallahu a'lam.